Hai mam, hari ini aku bikin bolu jadul nih mam Ini bolunya enak, lembut, manisnya pas Dan ini bisa sebagai ide jualan Dan bisa untuk bolu hantaran mam Oke, tonton videonya sampai habis Nah ini yang pertama, aku akan masukkan dulu 4 butir telur Selanjutnya gula pasir Atau bisa juga dengan gula halus Nah selanjutnya di sini ada SP atau emulsifier Nah, selanjutnya ketiga bahan ini akan aku kocok selama 2 menit. Dan kemudian setelah 2 menit masukkan tepung terigunya secara perlahan aja. E, ini aku berantakan ya. Tapi nggak apa-apa nanti sambil aku bersihin setelah nuang ini. Kocok hingga putih mengembang, kental dan berjejak selama kurang lebih e, 8 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing ya. Nah, di sini aku rapikan bagian pinggirnya menggunakan spatula. Selanjutnya, tuang margarin yang sudah dilelehkan sebelumnya. Ini dalam keadaan hangat, ya, Mam, bukan panas. Dan ini aku kocok dengan kecepatan mixer yang paling rendah. Boleh juga menggunakan spatula, diaduk balik seperti itu. Dan ini sudah seperti ini. Selanjutnya, akan aku beri pasta vanila secukupnya aja. Nah ini aku kocok menggunakan mixer lagi dengan kecepatan yang paling rendah hanya untuk mengaduk vanilla pastanya Boleh juga menggunakan spatula aja Nah ini sudah seperti yang aku inginkan hasilnya seperti ini kekentalannya Selanjutnya tuang ke dalam loyang yang sudah diolesi dengan margarin dan ditaburi secara merata dengan tepung terigu Kemudian hentak-hentakkan loyang beberapa saat sebelum masuk ke dalam oven. Selanjutnya, panggang dengan suhu 170 derajat Celcius dengan api atas bawah selama 25 menit. Nah, ini hasilnya. Sudah seperti ini. Ini enak banget ya, harum. Dan ini cantik sekali, Mam. Nah, selanjutnya di sini bagian atasnya akan aku oles dengan buttercream. Oh iya, ini buttercreamnya gagal waktu itu aku bikin, tapi ini bisa dimanfaatkan lagi untuk Mengoles uh, kue dan selanjutnya di sini aku beri parutan keju untuk mempercantik kuenya. Boleh juga dengan misis coklat. Sesuaikan aja dengan selera masing-masing. Dan ini cantik sekali kuenya ini bisa dikemas dalam kemasan kardus yang cantik. Jadi dia menambah nilai jual. Nah mam ini kuenya enak, lembut, manisnya pas. Jika nggak terlalu suka manis boleh dikurangi takaran gulanya. Dan ini bisa sebagai ide jualan dan juga bisa sebagai bolu hantaran. Oke, Mam, sekian video dari aku hari ini, semoga bermanfaat. Dadah.